Akhirnya kita minta air aqua, air tiner. Obat batuk, flu dan kita buka air aqua, biasa tiner, dan obat batuk tadi. Selama 1 kurang. Akhirnya kita coba bawa keluar dan buang. Tadi kita coba air tiner dan air mineral aqua tadi, jadinya masih kental air aqua. Sampai jumpa lagi, jangan lupa subscribe.